Beralih ke informasi lainnya, pemirsa, dua rumah warga di kawasan pemukiman nelayan di Sibolga, Sumatera Utara hancur diterjang ombak. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini, namun beberapa penghuni rumah terluka akibat terjun ke laut. Saat ini pemilik rumah terpaksa mengungsi ke rumah kerabat mereka. Menurut salah seorang saksi mata, peristiwa tersebut terjadi pada pagi hari. Hancurnya rumah warga bermula saat kayu tiang penyangga bangunan rumah patah setelah diterjang gelombang tinggi disertai angin kencang yang melanda perairan laut kota Sibolga. Warga masih berusaha mengumpulkan barang-barang mereka yang masih layak pakai. Menurut warga, gelombang pasang ini sudah terjadi beberapa hari terakhir di Laut Sibolga.